Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕ бафыстой ӕмгуыстад ӕмӕ хӕлардзинады фӕдыл бадзырд. Документыл сӕ къухтӕ ӕрӕвӕрдтой дыууӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕ. Сӕйраг темӕ уыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ныхмӕ Гуырдзыстон тыхӕй ма спайда кӕнайы фарст. Женевӕйы уагъд ӕрцыд ацы азы бадзырдты фӕстаг раунд. Хорз ӕнтыстытӕ равдыстой Хуссар Ирыстоны теннисисттӕ ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Нӕ республикӕ ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы делегацийы сӕргълӕуджытӕ официалон балцы кӕрон бафыстой ӕмгуыстад ӕмӕ хӕлардзинады тыххӕй бадзырд. Бадзырд барадон статусы кӕй радта дыууӕ республикӕйы ахастытӕн, уый банысан кодтой дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ. Уӕрӕхдӕр Гӕззаты Еленӕйы репортажы. Хӕлардзинад, ӕмгуыстад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй бадзырд бафыстой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты президенттӕ. Подписывается договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Республикой Южная Осетия и Луганской Народной Республикой. Бадзырд бафыссыны фӕстӕ йӕ раныхасы президент Бибылты Анатоли банысан кодта, ома цалынмӕ бадзырд бафыст не рцыд, уӕдмӕ бакондӕуыд стыр куыст. Мах разы стӕм Луганскы Адӕмон Республикӕйы размӕцыды тыххӕй арӕзт цы цӕуы ӕмӕ йе ддагон политикӕйыл. Южная Осетия привержена тем договоренностям, которые у нас есть, и те политические процессы, которые происходят в Луганской Народной Республике, конечно, у нас они находят понимание и в плане внешнеполитической деятельности Луганской Народной Республики, в плане развития самой республики. И, конечно же, Южная Осетия всегда во всех этих работах будет рядом с вами, Леонид Иванович, и рядом с народом Луганской Народной Республики. Бибылты Анатоли банысан кодта, бадзырд уӕрӕх кӕй у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмгуыстад кӕй цӕудзӕн ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты. Луганскаг иумиаг куыстӕттӕй ӕхцайӕ фылдӕр регистраци ӕрцыдысты нӕ республикӕйы. Афтӕ ма президент банысан кодта, Хуссар Ирыстон ӕнувыд кӕй у сӕ раздӕры бадзырдтыл дӕр. Договор всеобъемлющий, то есть это основа взаимодействия наших государств, развитие других взаимодействия других отраслей, других направлений, это уже будет основано на том договоре, который мы сегодня подписали. И как бы название договора вы сами сказали, это охватывает все, начиная от экономического взаимодействия, взаимодействия в сфере образования, культуры, необходимой помощи, если надо будет, в той же военной, мы это не прячем. Почему? Потому что мы взаимно признанные государства, и наши взаимоотношения зависят от тех договоренностей, которые у нас будут между нами, между государствами, между республиками. Поэтому еще раз подчеркиваю, это договор всеобъемлющий и затрагивает фактически все сферы жизнедеятельности наших республик. Леонид Пасечникы хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ хӕдбардзинад банымайыны тыххӕй разӕй кӕй ис бирӕ куыст. Луганскы Адӕмон Республикӕ уыд адӕмы бӕллиц. Йӕ сӕргълӕууӕг бузныг загъта Бибылты Анатолийӕн сӕ хъарм айсты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, фидарӕй йӕ кӕй уырны нӕ бӕстӕйы дыууӕварсон ахастыты размӕцыд. Уже пятый год достаточно успешно сотрудничаем во всех областях экономики, культуры, общественных организаций. И сегодняшнее подписание – это всего лишь, ну, некое придание нашим отношениям правового статуса. Я хотел бы выразить слова огромной благодарности Анатолию Ильичу, всему руководству Республики Южная Осетия за проделанную работу в преддверии подписания этого договора. Республика Южная Осетия единственная, первая и единственная, кто признали Луганскую Народную Республику. Спасибо вам за это. У нас впереди еще очень много работы. Впереди у нас, к большому сожалению, много борьбы за нашу свободу, независимость, за мировое признание, за повышение уровня, улучшение качества уровня жизни наших жителей. Однако вместе нам теперь, объединив наши усилия, пройти нашу дорогу будет гораздо проще. Уый фӕстӕ уагъд ацыд Луганскы Адӕмон Республикӕйы уазджыты ацыды церемони. Господин глава Луганской Народной Республики! Почетный караул в честь вашего убития из столицы Республики Южная Осетия, город Городский 2 построен. Начальник почетного караула капитан Плиев. Гӕззаты Еленӕ, Бететы Алим, Тъехты Джони, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр йӕхимӕ райста Луганскы Адӕмон Республикӕйы Адӕмон ӕмбырды сӕрдар Денис Мирошниченкойы. Уыдон фӕндондзинад равдыстой, цӕмӕй ӕмгуыстады тыххӕй бадзырд бафыст ӕрцӕуа дыууӕ республикӕйы закъондӕттӕг органты хсӕн. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстоны уазӕгыл кӕддӕриддӕр ӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Дыууӕ ӕфсымӕрон адӕмы хсӕн хӕлардзинад цины цаутӕй нӕ райдыдта. Украинӕйы националисттӕ хицауадмӕ куы рцыдысты, уыцы рӕстӕджы. Фӕлӕ ацы хъуыддаг ссис ӕфсымӕрон ахастыты фидардӕргӕнӕн ӕмӕ йын ныр аскъуынӕн ницыуал хуызы ис, банысан кодта парламенты сӕрдар. С этого не очень радостного события, наверное, возродилась наша дружба, и теперь наше братство ничем уже не разорвать. И еще раз и с большим удовольствием приветствую вас как в Южной Осетии. Вчера мы с вами общались, но вчера наши встречи все проходили в рамках встречи глав наших государств. А сегодня у вас официальный визит, и я этому очень рад. Добро пожаловать. Луганскы Республикӕйы Адӕмон ӕмбырды сӕрдар Денис Мирошниченко дӕр ӕппӕт Луганскы адӕмы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Гасситы Петрӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ ӕфсымӕрон адӕмы хъысмӕттӕ сты ӕнгӕс ӕфсымӕртау. Друг познается в беде. Действительно, именно вы пришли одни из первых на помощь. И это очень важно. Важно то, что сегодня действительно большие события происходят в наших двух республиках, событиях, которые на уровне первых лиц. Да. Я думаю, что мы тоже отставать не будем. Думаю, что законодательные ветви власти двух братских республик также должны присоединиться к тому вектору, который задан нашими лидерами. Мы, в принципе, с вами проговаривали, да, предварительно данный вопрос. Было бы символично, чтобы такие же соглашения прошли и в Луганской Народной Республике. Парламенты сӕрдар ӕрымысыд, республикӕйы президент Бибылты Анатоли йӕ рӕстӕджы кӕй уыд, Луганскы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты хӕдбардзинад банымайыны хъӕппӕрис чи раразмӕ кодта, уыдонӕй фыццаг. В свое время, в бытность нашего президента Анатольевича Бибилова, в бытность его спикером парламента Южной Осетии, он был автором, причем единственным автором, пусть никто себе это не приписывает, и главным лоббистом решения о том, чтобы признать независимость Луганской Народной Республики и Донецкой Народной Республики. Он настаивал на этом, чтобы это было сделано незамедлительно, потому что в то время Донбасс был не только в тисках военной агрессии, но и в тисках экономической блокады. И вот это наше признание позволило немножко эту напряженность сбавить, и уже стали возможны какие-то финансовые операции, финансовая, гуманитарная помощь народу Донбасса. Анатольевич бытность свою спикером парламента сделал на тот момент максимально возможное. Во-первых, он, значит, все-таки его действия привели к тому, что мы признали Луганскую Народную Республику. Но более того, он в тот момент сделал максимально возможное, подписал меморандум о намерениях между парламентами Луганской Народной Республики и парламентом Республики Южная Осетия. Гасситы Петр раразмӕ кодта фӕндон, цӕмӕй адарддӕр кӕной закъондӕттӕг органты фӕдыл куыст ӕмӕ бафыссой ӕмбӕлон документтӕ. Уый йӕ коллегӕмӕ радта бадзырды проект, цӕмӕй йемӕ базонгӕ уой ӕмӕ йӕ баххӕст кӕной. Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы та ногӕй кӕй фембӕлдзысты, уымӕй. Перед нами открываются новые совершенно возможности самого разного характера. Я думаю, что мы с вами, как лица, которые возглавляют, значит, законотворческий орган, творческую ветвь власти, мы должны всячески помогать главам наших республик, нашим лидерам. И поэтому я вам предлагаю все-таки подписать полноценный, значит, договор между парламентом Луганской Народной Республики, ну, прошу прощения, между Народным собранием Луганской Народной Республики и парламентом Республики Южная Осетия. Предварительный проект договора у нас подготовлен, я его вам передам. Денис Мирошниченко банысан кодта, зӕгъгӕ цӕттӕ у ног фембӕлд сорганизаци кӕнынмӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ног бадзырдтӕ бафыссыны фӕрцы дыууӕ республикӕйы закъондӕттӕг органты куыст рахиздзӕн ног ӕмвӕзадмӕ. Представителей, которые могли бы войти в общую рабочую группу, такого не было. Это будет такой, опять же, новый шаг, да, в работе между двумя парламентами. И я думаю, что именно этот шаг и будет первый такой, первое зернышко, которое даст именно, да, вот именно прорасти тем плодам, за которые мы с вами перед этим говорили. Поэтому еще раз спасибо. Нас ждет очень много работы. Но что у вас, что у нас трудолюбивый народ. И нужно работать, как говорится, не только исполнительная ветвь власти, да, но еще и законодательная ветвь власти не менее значимая, поэтому и здесь нужно будет поработать, как говорится, от души, на славу. Фембӕлды кӕрон парламенты сӕрдар йӕ къалегайӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты нӕуӕдзӕн фембӕлд. Дзырд цыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ввахс территориты уавӕры фӕдыл. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты фӕстаг фембӕлдӕй рацыд ӕртӕ мӕйы. Уӕд фембӕлдӕй Хуссар Ирыстоны делегаци ацыд. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ не сразы сты фембӕлды хайад райсыныл ӕмӕ ахӕм хуызы дзуапп радтой, Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты иу къорды Гуырдзыстон Интерполы номхыгъдмӕ кӕй бадӕтта, уыцы архайдӕн. Юго-осетинская сторона выразила очередной раз выразила протест по поводу объявления наших граждан в международный розыск по линии Интерпола. Хуссар Ирыстоны фарс раразмӕ кодта паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фарст. Юго-осетинская сторона в очередной раз поставила вопрос о необходимости обозначения линии прохождения государственной границы между Республикой Южная Осетия и Грузией. И как и на предыдущих раундах МБРИ, грузинская сторона ссылается на то, что это политический вопрос. Мы попытались обозначить, что данный вопрос имеет чисто практическое значение для облегчения жизни людей, которые будут знать, где находится территория Южной Осетии, где находится территория Грузии, и не будут нарушать границу, и не будет всех связанных с этим санкций по задержанию нарушителей, по штрафам, судебным разбирательствам и так далее. Гуырдзыстоны фарс банысан кодта, зӕгъгӕ йын йӕ уӕлдӕфон тыгъдад халынц тӕхӕг аппараттӕ, фӕлӕ уый нысанӕн ницы бӕлвырдгӕнӕнтӕ раразмӕ кодта. Они продолжают утверждать, что беспилотники летают отсюда. Но никаких доказательств, это уже на протяжении трех раундов обозначается, никаких доказательств до сих пор представлено не было. Но был задан другой вопрос. Был задан вопрос об аэростате, который без конца поднимает миссия наблюдателей Евросоюза и который на самом деле очень сильно вызывает очень сильное беспокойство у местных жителей, которым достаточно сложно объяснить, что это не объект военного назначения, а миссия использует его просто для наблюдения за местом, где у них есть мандат. То есть это на грузинской территории поднимается, но виден-то он издалека, потому что подъем осуществляется от 100 до 500 метров. Уый ӕмрӕстӕджы та Хуссар Ирыстоны уӕлдӕфон тыгъдадмӕ ахӕм тӕхӕг аппараттӕ арӕх кӕй ӕрбатӕхынц, уыцы факттыл Гуырдзыстоны фарс ницы хуызы разы кӕны. Афтӕмӕй та ахӕм цаутӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сбӕлвырд кӕнынц хуссарирыстойнаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ, куыд провокацион архайдтытӕ, афтӕ дӕр, кӕцытӕ уагъд цӕуынц Гуырдзыстоны хицауады ӕххуысӕй. Этот вопрос был нами поднят и обсуждался очень серьезно. Нами было отмечено, что просто благодаря выдержке юго-осетинских пограничников, выдержке наших правоохранительных органов этот инцидент не перерос в нечто большее. Было указано, что демонстрация неприличных жестов, использование ненормативной лексики и демонстрация обнаженных частей тела не приведет ни к чему хорошему. И только благодаря выдержке наших правоохранительных органов, пограничников и соответствующих служб там все обошлось без инцидента. Они пытаются доказать, что они больше европейская страна. Фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим фехӕлдтой аст хатты. Ӕмбӕлон процедурӕтӕ рацӕуыны фӕстӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц республикӕйӕн ӕддӕмӕ. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлдтӕ развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ног азы ӕстӕм февралы. Тыбылты Эльвира Бетиты Алим, информацион рауагъд Абон. Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл Женевӕйы уагъд цыд дискусситы радон раунд. Фыццаг рады дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ныхмӕ Гуырдзыстон тыхӕй ма спайда кӕнай фарстыл. Цы темӕтыл ма дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Хуссар Ирыстон, Абхаз, Уӕрӕсе, Гуырдзыстон ӕмӕ Америчы Иугонд Штатты минӕвӕртты хайадисттӕ 11 ӕмӕ 12 декабры ацы аз фӕстӕ хатт уагъд цыд Фӕскавказы ӕдасдзинады бахъахъхъӕныны фӕдыл Женеваг дискусситы 46-ӕм раунд. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты хӕсбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дискусситы фембӕлд иннӕ фембӕлдтӕм абаргӕ ацыд сабырдӕрӕй. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ныхмӕ Гуырдзыстон тыхӕй ма спайда кӕныныл. К сожалению, в этом направлении опять ну, никаких новых шагов не сделано. Абхазские коллеги наши предложили новый проект совместного заявления. Это практически не отличается от старого, но наши контрпартнеры попросили опять время для изучения этого проекта. Ну, мы со своей стороны тоже, конечно же, к очередному раунду будем готовить новые предложения с тем, чтобы этот процесс сдвинуть с места, поскольку безопасность нужна, с нашей точки зрения, прежде всего именно народу Южной Осетии, народу Абхазии, которые на протяжении стольких лет ощущали на себе результаты грузинской агрессии. Так что в этом направлении работа будет, конечно, продолжаться на следующих раундах. Сӕйраг фарстӕй дарддӕр ма дзырд цыд ӕндӕр темӕты фӕдыл дӕр. Уыдон нымӕцы Знауыры районы гуырдзиаг ӕхсӕнадон баиугӕндты провокацион архайдтытӕ сорганизаци кодта Тыхис иудзинады, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Сторона нагнетает обстановку в районах, прилегающих к границе. И в частности, говоря о ситуации с безопасностью в районах, прилегающих к границе, мы подробно остановились на ситуации в районе Исакахал, который, начиная с начала ноября, грузинская сторона просто нагнетает. Дело в том, что в этом районе границы юго-осетинские пограничники проводили работу по обозначению линии прохождения границы соответствующими инженерно-заградительными сооружениями. При том, как везде, работы проводились исключительно на юго-осетинской территории и в определенном удалении от линии границы. И тем не менее, грузинская сторона это и работы, хотя они заранее были предупреждены, использовала эти работы для определенных пиар-акций, для пропагандистских целей. Женеваг дискусситы хатдзӕгты фӕдыл дзыллон информацион фӕрӕзтӕн интервью дӕтгӕ Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны фарсӕн сӕйрагдӕр къахдзӕф суыдаид, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фарсты фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазимӕ ӕмгуыст кӕныны хъуыддаг. Содействие в решении таких проблем, как поиск, выяснение судьбы без вести пропавших, о которых мы точно знаем, что пятеро из них точно были в руках силовых структур Грузии, помогло бы появлению каких-то ростков доверия у народа Южной Осетии к Грузии. Мы еще раз упомянули о случае с Хугаевым, Хачировым, Плиевым, упомянули случай с Кабисовым, Икаевым и другие. У нас 7 человек с войны 8 года считаются без вести пропавшими. И поблагодарили ОБСЕ, который продолжает контракт с международным независимым экспертом Душаном Игнятовичем. Кстати, вчера он был у нас, опять он продолжает работу, у него мандат до февраля. Он встречался с родственниками без вести пропавших. То есть у нас постоянная задача, постоянный наказ нашего руководства республики, чтобы на каждой встрече мы поднимали вопрос поиска выяснения судьбы без вести пропавших. Женеваг дискусситы радон 47-ӕм раунд уагъд ӕрцӕудзӕн ног 2011 азы апрелы мӕйы. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Традици ссис ӕрвылаз дӕр Цхинвалы июлы рӕсугъддӕр зазбӕлас сбӕрӕг кӕныны тыххӕй конкурс. Ацы конкурсы активон хайад фӕисынц горӕты микрорайонтӕ. Ӕрвылхатт дӕр карз тох фӕцӕ фыццаг бынӕттӕ бацахсыныл. Горӕты администраци та рацыд традицион чи ссис, уыцы конкурс Зазбӕлас ӕмӕ йӕ алыварс территори рӕсугъддӕр чи сфӕлынддзӕн, уый фӕдыл. Конкурс уагъд фӕцӕуы горӕты микрорайонты ӕхсӕн. Йӕ нысан у бӕрӕгбонон зӕрдӕйы рауф саразын ӕмӕ горӕт ногазмӕ сфӕлындзын. Республикӕйы сӕйраг горӕт йӕ хуызивы цӕсты раз ногазон фӕлыст та йӕ ноджыдӕр срӕсугъд кӕны, свӕййы ирд ӕмӕ элегантон. Традицион ссис ногазон назбӕлӕстӕ сфӕлындзын горӕты районты. Уыцы конкурсӕй ацы аз дӕр ницы фӕивта. Уыдзӕнис дзы ӕртӕ призон бынаты ӕмӕ цыппӕрӕм та иуыл оригиналондӕр зазбӕлас кӕцы уа, уымӕн уыдзӕнис сӕрмагонд приз. Ӕрмӕст уый нӕ хынцдзыстӕм ӕмӕ назбӕлас рӕсугъд фӕлыст у. Йӕ алыварс ма цы мадзал уыдзӕнис, уымӕ дӕр нӕ хъус дардзыстӕм. Ацы конкурсӕн йӕ хорз миниуӕг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕрмӕст горӕты эстетикон хуыз не ндавы, фӕлӕ ма фӕсивӕды ӕнгом кӕны уыцы мадзалыл районты фӕсивӕдтӕ ӕнгомӕй кусынц, фӕлындзынц ӕмӕ уый дӕр у хорз цӕвиттон. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ райсдзысты ӕхцайы премитӕ. Рӕсугъддӕр ногазон зазбӕлас сфӕлындзыны фӕдыл конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон хъуамӕ куырдиӕттӕ бадӕттой горӕты администрацимӕ. Сфӕнд ма кодтой ноджыдӕр иу конкурс ауадзын, йӕ дукани ногазон символикӕтимӕ хуыздӕр чи сфӕлындздзӕн, уый фӕдыл. Ацы конкурс дӕр ссис традицион. Йӕ уӕлахиздзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхцайы премитӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ацы конкурсы хайад райсыны фӕдыл дӕр куырдиӕттӕ бадӕттын хъӕуы горӕты администрацимӕ. Цхинвалы горӕты администрацийы къухдариуӕгады стыр къухдард здахы сӕйраг уынгтӕ, парктӕ ӕмӕ сквертӕ бӕрӕгбонон фӕлӕ скӕнынмӕ. Ныридӕгӕн уал сӕ рарӕсугъд кодтой ирд гирляндӕтӕй. Косты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Цӕвиттойнаг ӕхсӕв сарӕзтой Цхинвалы скъола-интернаты ахуырдзаутӕ. Уыдон бафснайдтой Присы хъӕуы хъӕбатырдзинады тырысайы алыварс территори. Ӕфснайӕн зиуы тыххӕй уынӕуӕцхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Цхинвалы скъола-интернаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сфӕнд кодтой ног азы размӕ сыгъдӕгдзинады зиу ракӕнын. Ныссыгъдӕг кодтой Присы хъӕу хъӕбатырдзинады тырыса сагъд кӕм ис, уыцы бӕрзонд бынаты цуртӕ ӕмӕ ӕмхӕстӕг алфӕмблатӕ. Ӕфснайдтой хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты иу хай. Алчидӕр сӕ йӕ хӕсыл банымадта йӕ райгуырӕн къуым срӕсугъд кӕнын. Бырон та дзы цъус не рӕмбырд. Ссыдыстӕм горӕты сӕрмӕ, нӕ тырыса кӕм ис, уырдӕм мусор сыгъдӕг кодтам. Куы ссыдыстӕм, уыдис тынг бирӕ мусор. Мах ссыдыстӕм интернатӕн ӕмбӕлттимӕ, нӕ къласӕгтимӕ. Интернат ссыдыстӕм не скъолайы восьмой къласӕй стӕм не мбӕлттимӕ ӕфснайӕн горӕты сӕрмӕ ссыдыстӕм кӕм ис тырыса ӕмӕ ӕфснайдтам мусортӕ. Куы ссыдыстӕм, бирӕ мусор уыдис ӕмӕ Мӕ хорз уаид, цӕмӕй молодежь сӕ фӕстӕ ӕфснайиккой. Тырыса ӕвӕрд цы ран ис, уый нымад цӕуы ӕнӕлаз бынатыл. Ам цалдӕр хатты стыр тохтӕ ӕрцыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕныны сӕраппонд. Ацы бынаты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ цалдӕр хатты слӕууыдысты знаджы ныхмӕ. Хъӕбатырӕй дзы фӕмард, горӕтмӕ бахизӕнтӕ чи хъахъхъӕдта, уыцы фӕсивӕдӕй бирӕтӕ. Ныр ацы бынатӕн не мбӕлы ӕмӕ быроны бын фӕуа. Уый риссын кӕны адӕймаджы зӕрдӕ ӕмӕ уд. Хъыгагӕн, ацы хъуыддаг не ндавы, Рӕстӕг ӕрвитынмӕ йӕм чи рбацӕуы, уыдоны. Уыдонӕн сӕ хъуыдыйы кӕрон нӕдӕр ис историон ӕмӕ сыгъдӕг бынӕттӕ хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый. Ахӕм цӕлхорты логикӕ ӕмбӕрстгонд у. Уыдон цӕмӕн хъуамӕ бафснайой? Кӕд ӕмӕ разындзӕн, сӕ фӕстӕ сын сӕ бырон чи бафснайа, ахӕмтӕ, уӕд, куыд зӕгъӕм, сидзӕр сывӕллӕттӕ. Это символика нашего государства, флаг. И в таком состоянии, вы видите, в каком состоянии его превратили так называемые наши сограждане. Сограждане и вот решили взять шефство над этим местом, которое является для нас важным. И будем по мере возможности приезжать сюда и убирать. Убирать. Хотелось бы после нашей передачи посмотреть действительно в каком состоянии это место. Впредь сюда не с пирогами, с какими напитками алкогольными, всякими приезжать. Если выходить на природу, то после себя не оставлять. Ӕфснайынӕн сывӕллӕттӕ нӕ фӕтӕрсдзысты нӕдӕр дымгӕйӕ, нӕдӕр уазалӕй. Ӕртӕ сахаты мидӕг бӕстон куыст бакӕныны фӕстӕ дзы нал баззад мисхал бырон дӕр. Историон ӕмӕ сыгъдӕг бынӕттӕ бафснайыны фӕдыл акци уагъд ӕрцыд 2007 2011 азты монон хъомылады фӕдыл цы паддзахадон комплексон нысанмӕздӕхт программӕ уагъд цӕуы, уый фӕлгӕтты. В рамках вот этой программы. У нас там есть экологические акции. Акции, которые проводились целый год. Ну, в школах они ежегодно проводятся, но вот в 2018 году мы реализовывали вот этот пункт и проводились школами республики вот эти акции, экологические акции по уборке там территории вокруг святилищ, памятники где-то, ну, дети работали, где-то восстанавливались, где-то красились, где-то это убирали. Это по всей республике. Министерство образования, вот исходя из этой программы, финансы были заложены, и мы как бы оказали такую финансовую помощь вот это, школам. Акцийы хайад исынц республикӕйы ӕппӕт иумиагахуырадон уагдӕттӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ ӕртӕ майданы рамбылдтой стъолы теннисӕй ахуырдзауты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. 21-азон кӕлцӕ уыцы спортсменкӕты хсӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд цхинвайлаг Плиты Аланӕн. Ацы кары архайӕг теннисисты хсӕн дыккаг бынат та бацахста Козаты Милена. 16-азон кӕлцӕ уыцы теннисисткӕты хсӕн та ӕртыккаг ссис Кокойты Аманда, цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм бынӕттыл та ацыдысты Джиголаты Диана ӕмӕ Алана. Афтӕ ма хорзӕхи равдыста Гӕбӕраты Эдуард. Турниры ма уӕлахизмӕ тырнындзинады призӕй та хорзӕхджын ӕрцыд Козаты Олег. Тренер Джиоты Мириан куыд загъта, афтӕмӕй ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй ӕхсӕзӕй бар райстой Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты хайад райсынӕн. Тренер ма бузныг загъта парламенты сӕрдар, парти Иугонд Ирыстоны централон комитеты сӕрдар Гасситы Петрӕн, ерыстӕм ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта ӕмӕ ма ӕвзонг теннисисткӕ Плиты Аланӕйӕн профессионалон ракеткӕ кӕй балӕвар кодта, уый тыххӕй. Афтӕ ма бузныгӕй баззад Мӕргъиты Олегӕй. Спортсментӕ ерыстӕм бацӕттӕ кодтой Джиоты Мириан, Остъаты Лидия ӕмӕ Уалыты Иринӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Райсомӕй рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 5 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Махӕн дзурӕм хӕрзизӕр. Сымах та базонгӕ ут хӕрзаудӕн акци Бӕллиццыты фонтаны абоны уазджытимӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.